pointy hat, old hag, trwyn mawr, crazy cat lady, rhoi curses a hexes ar pobl, gwyrdd, a rhywun sy'n bita children neu rhywbeth fel yna. Rhiannon dwi, ac efallai ydych chi wedi weld fi ar Hansh o blaen, ond mae yna un peth ydych chi ddim yn gwybod amdano fi. Dwi'n Wrach. So, ers o'n i'n merch ifanc iawn, herwydd practical magic, dwi wedi eisiau bod yn gwrach. O'n i arfer cael polen, mud a branches a blodau a creu spells fy hun. O'n i wedi trio cael cariad yn pryd o'n i'n like 5 trwy witchcraft. Dwi o hyd wedi bod bach yn weirdo, o hyd wedi bod yn outcast. Pryd o'n i'n teenager, o'n i wedi colli ffordd fi dipyn bach. Ar ôl cael fy mabu, nes I colli puls am 13 eiliad. Nes I marw, dwi obviously nôl yn fyw, ond yn yr adeg yna, o'n I wedi mynd trwy profiad enlightening, a dyna sut nes I ffeindio y llwybr yn ôl at witchcraft. Mae Witch Talk hefo 52 billion views. Mae pethau fel Wicked a Wednesday yn huge. Dwi eisiau gwybod pam mae bod yn Wrach yn mwy ffasiynol rwan. Dwi wedi dablo dipyn bach mewn gwrachyddiaeth, ond dwi eisiau gwybod mwy fel bod dwi'n gallu teimlo a galw fy hun yn Wrach go iawn. Hello, welcome to POM. Hi, what's POM? POM stands for Place of Magic, and it's my shop, and it's the shop that I wish I could have visited when I was a kid. Well, it is perfect. It's so witchy and magical, and it smells amazing. Well, am I right in thinking that you're after learning a bit more about witches and witchcraft? I do. Well, you're in the right place. I've got my friend Kim here, and I'd like you to meet her. Amazing. Do you fancy making some brooms? I'd love to. So, Kim, beth yw'r cysylltiad rhwng gwrachod a broomsticks? The significance rhwng fatha sgipo I ffwrdd fatha egni negyddol. Okay. So dyna di kind of y cyswll rhwng fatha'r broomstick a gael gwarad o'r egni negyddol. Okay. Sut nes ti cychwyn dy taith gwrachyddiaeth? Dwi'n trafeilio lot efo gwaith. So nath o ddechrau ochr mwy yn Llundain, I ddweud gwir. Dwi'n meddwl, da ni mwy agorad yn pethau fel ochr yna. Gynnu fi ffrindiau yn Llundain, ac oedden nhw'n gwisgo fatha'r crystals. Yeah. A o'n I dipyn bach fatha magpie, o'n I really interested yn hynna. O'n I fatha, o'n I just really drawn to it. Yeah. So pam mae crystals yn bwysig I ti? Dwi'n meddwl I fi, mae o'n rhywbeth fatha physical sy'n actually helpu chdi enhansio be ti isio fatha pŵer chdi. So os ydych chi'n meddwl amdano lot o pobl yn defnyddio fatha meditation, a mindfulness a pethau fel yna, dwi'n licio gael rhywbeth sy'n yna, fydra I fatha concentratio ar fatha physical thing. So blwyddyn yn ôl, ges I sort of near-death experience. Ac o'n i'n gwisgo fatha bracelet, rhywbeth debyg I hwn, green aventurine. So eto, mae hwnna dan look. A yn yr adeg yna, lle nes I gael y brofiad yma, nath yr bracelet yma actually torri. A dwi'n meddwl nath o sort of iwsio'i power ar egni o'r bracelet yma I thorri bywyd fi. So, ers hynna, dwi'n fatha byth yn tynnu fo off. Yeah. Ti di agor siop lawr y ffordd. Pa gwaith ti'n neud? So, yn Borth, mae genna fi salon trin gwallt. Nice. Dwi'n meddwl mae'n un o'r diwylliant lle ti'n gael bod yn creatif. Dwi'n meddwl mae hynna'n cysylltu lot efo'r ochr gwrachod a fod yn creatif a hwyl a lliwgar. Phil, how did you get into witchcraft? I've got to say, it came from a lot of pop culture and cult culture, which now we're finding out is becoming popular culture with
practical magic coming back. I was inspired by watching people on, witches on The Craft, Willow Rosenberg from Buffy, and me as a child, I was quiet and I felt like I was different, and these people were making things happen. It was beautiful, the fashion was great, and then I, leaned into learning where does this come from, and then I got more and more into it with folklore and reading. So is witchcraft something you've always believed in? I was brought up Roman Catholic, so offering things out to the universe via prayer, via ritual was part of my life. After deciding that wasn't for me, there was a hole there, and I like to mark occasions like I was brought up, and that kind of leaned more into witchcraft. I helpu chdi ar dy siwrna, mae gen ni bach o amethyst i chdi. O, diolch. So mae hwn am agor fatha third eye i chdi a gobeithio helpu chdi ar dy siwrna. O, diolch yn fawr iawn. Dwi wrth bodd efo amethyst hefyd. Oedd hwn yn amazing yn cael siawns i cyfarfod hefo Phil a gweld beth mae wedi creu yn POM. Lle saff i pobl o bob math i dod i mwynhau workshops fel creu brwm. Oedd o'n hefyd yn hyfryd cyfarfod efo Kim a clywed sut mae crystals wedi helpu hi ym mywyd hi. A hefyd, jyst yn cyfarfod hefo merch pwerus arall. Helo? Helo, Pwy yw ti? dwi'n awdur ac academydd gyda Dewrder mewn Gwrachod Cymru. Ydyn ni wastad wedi cael gwrachod yn Cymru? Wel, roedd pobl yng Nghymru yn defnyddio swyn a melltith mwyn annog y byd o gwmpas nhw. Fedra di ddeud dipyn bach am y witch trials wrtho fi? Nath tua 500 pobl cael eu lladd yn Lloegr a rhwng 3 a 4,000 yn yr Alban, ond dim ond 5 nath cael eu crogi yn Cymru. Y fenyw cyntaf yng Nghymru nath cael ei crogi oedd yn 1594. Enw hi oedd Gwenferch Ellis. Be wnaeth Gwenferch Ellis gwneud i cael ei gyhuddo bod yn gwrach? Roedd melltith wedi cael ei darganfod yn tŷ Thomas Mostyn, a roedd pobl yn credu taw Gwen nath roi'r melltith yna. Nath hi dweud bod hi ddim wedi roi yna, wrth gwrs. Wedyn nath hi cael ei gyhuddo a chrogi. Wyt ti'n wrach? Mae fe'n dibynnu beth wyt ti'n ystyried fel wrach. Dwi'n credu bod fi'n menyw pwerus, a dwi'n ysgrifennu, dwi'n awdur, ac i fi mae ysgrifennu yn ffordd o wneud rhyw fath o swyn a cael dylanwad ar y byd. So, falle ydw. Diolch. Mae wedi bod yn lyflu cyfarfod efo ti. Tra. Oh my gosh, o'n i just yn meddwl faint dwi angen paned a dyma ti yn y coedwig efo 2 cwpan. Wow. So, y typical syniad o wrachod yw fod maen nhw'n merched, ond ti'n dyn sydd yn wrach. Ie, mae'n stereotype dwi'n meddwl rhan fwyaf. Os da chi'n edrych ar y cymuned gwrachyddiaeth heddiw, dynion a merched sy'n rhan ohono fo. A os da chi'n edrych trwy hanes hefyd, mae'n wir bod rhan fwyaf o'r pobl nath gael eu lladd fel gwrachod, oedden nhw'n ferched, ond roedd yna dynion hefyd. Hyd yn oed o fewn Cymru, roedd yna dyn wedi cael ei lladd fel gwrach. Mae'n peth eitha ysbrydol bod yn gwrach heddiw. Mae'n dathliad o diwylliant, o hyd, o swyn, a popeth i wneud allan gwerin. So, wyt ti'n gallu darllen tea leaves? Dwi erioed i wneud rhywbeth fel yna o blaen. Mae'n peth eitha hwyl. Mae'n fun little thing, just cymryd rhywbeth sydd mor syml, sydd mor everyday, a ffeindio rhywbeth ychydig swynol o fewn o. So'r peth amlwg ti angen yw dail te. Mae gen i fi te gwyrdd gyda afael. Iechyd da? Iechyd da. Dwi'n rhan o Coven, so mae fy cymuned o fewn yr byd gwrachoddol yma. Mae'n cymryd yn traddodiadol blwyddyn a diwrnod
mwyn cael initiation i fewn i Coven. Yr peth dwi'n meddwl sy'n mwy diddorol am Coven fi yw, just by chance, dyn ni gyd yn queer. Dyn ni gyd yn rhan o'r LGBTQI+. A mae hwnna'n rhywbeth dwi'n meddwl sy'n amlwg yn witchcraft on the whole. 1, 2, 3. 1, 2, 3. O, diddorol. Fi'n gallu gweld y pysgodyn yna o Finding Nemo. Dwi wedi sylwi mae bod yn wrach yn mwy poblogaidd rwan. Dwi wedi weld o ar social media yn fwy, ar y teledu yn fwy. Pam wyt ti'n meddwl mae hwnna yn digwydd? Dwi'n meddwl mae'n rhywbeth sydd mor agored bod pawb yn gallu ffeindio rhywbeth bach o fewn yr byd grachyddol na. A dwi'n meddwl hwnna ydy'r peth bwysig. Does yna ddim rhestr o rheolau sydd rhaid i ti dilyn mwyn bod yn gwrach neu swynydd neu derwydd. Mae yna just beth sy'n teimlo'n iawn i ti a beth sy'n gadael i ti bod yn rhan o'r cymuned. Dwi'n interested i weld be wyt ti'n weld. Dwi'n meddwl dwi'n gweld ceffyl. Mae hwnna'n diddorol iawn gyda dy enw di, Rhiannon. Mae Rhiannon yn y Mabinogi, mae hi'n reidio ceffyl gwyn. Mae Mos wedi gwneud fi'n teimlo yn accepted yn barod tu mewn i'r cymuned queer, quirky a weird yma. Rwy'n teimlo fel dwi yn dysgu ac yn tyfu fel wrach, ond dwi'n teimlo fel mae nhw beth yn missing. Dwi eisiau cymryd rhan mewn seremoni i really galw fy hun yn wrach go iawn. Dyn ni wedi casglu at ein gilydd mwyn goleuo ein siwrne, mwyn ffeindio ysbrydoliaeth a'r ffyrdd sy'n iawn i ni. I cychwyn nawn ni galw at yr chwarteri, gan cychwyn yn yr gogledd. Byddwch yma nawr. Byddwch yma nawr. Cyfarchaf a galwaf i ysbrydion yr gogledd. Dwi wedi sylweddoli pam mae witchcraft yn mor poblogaeth ar hyn o bryd. Mae hwnna oherwydd mae o'n neud chi'n teimlo yn rhan o rhywbeth. Mae o'n lle i'r outcasts, y pobl weird a wacky, pobl queer, pobl neurodiverse, a pobl fel fi i teimlo'n saff. Mae pawb dwi wedi cyfarfod hefo egni special. Maen nhw yn empowering, maen nhw'n pwerus. Does ddim caniatâd ar angen i fod yn rach. Nag oes ymddiheiriad ar angen. Os gwrach wyt ti eisiau fod, gwrach wyt ti. Mor hir ac wyt ti eisiau fod. Mae bod yn gwrach yn beth bynnag ti'n gwneud o fo. Does ddim rheolau, does na ddim un ffordd. Be bynnag sydd yn ei chi yn teimlo fel chi. Dyna sut ti'n bod yn wrach.